Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onotaráttu kiyór zorurot óiye dé? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añáráttu eggúa ehón beci zorurot óiye dé, fáikar zorurot. Mani, añáráttu ekká fanilla beci cómoccá óiye, duré zaa foré, fanilla zottót dile zaiyó no fare, duré zalla bóli. Ar sob somoi hono fani nize bóri di no fare, mani beci durottú fani ana fore dé yíanolla bóli. Te añáráttu beci zorurot óiye dé fáikalla. Kiyólla hoilé mani ki, ahsinu kama ahsanallahu ilaik. Allah hoiyé dé nize baze, hoóde tuáñra zodi bondare ehsán goródde óile bondaye hoóde, mani Allaye hoóde bondare ehsán goríbou goi. Te onorá zodi añáráre ekkán ehsáni gorí faródde óile eggúa fáik diyóre, mani onoráre Allah taala mani ki goríbou, ehsán goríbou. Yián óilde sódkaye jariya, sódkaye jariya hoóde yián mani ki kal kiyamot aiyéman monzotto, mani sódkaye jariya hoóde ibá táibo. Nizolla, bafolla, fuaindólla, mani sób kessú beggínolla mani ki kobor mazé isali sób ókkol foóñsibó zuwa. Yíanolla bóli mani ki añára ekkán onoráre request gorí dé kiyólla hoilé, mani añára eggúa beci fáikor zorurot óiye, añáráttu fáikor zorurot yián zodi onorá sára faródde óile incállah Allar hañsé onorá dhoóñr dhoóñr ajor ókkol faiba, yíanolla bóli onoráre añára mani ki e video yián tuli di. Hoddúr tiya fani, hoddúr tiya ana foré? Toi fani ana foré beci duré zaa foré, hoggúa fonzotto gele hísab de nái, beci duré añáráttu mosjid asé, mosjid lamat mosjid, kintu fani tula foré beci duré, uçóni ekkán asé, uçóni yiáno. Ar de 5-6 minit lage, mani ki aza noó, bana zaite de 5 minit anik laibo, dur óile mani ki fani fai, bazottu mazé zai fari, bazottu mazé zai no fari, kiyólla hoilé mani eçe mosjidor gurar mazé maiya manúic ókkol, añárar maa boin ókkol zai no fare ba. Yíanolla bóli mani ki añáráttu fanilla beci zorurot óiye, yíanolla añára onorár video ekkán tuli diyé. Hodin óiye fanilla duk fodde? Fanilla duk fodde mani ki aiccí dóri eri fanilla duk, mani dukko dukko zargói, to aijja zottu mazé añára eggúa mani ki endilla manúic lok faiyí fani fáikor bebosta gorí fare, hoibar bade añára aijja endilla beggín tiyóre mani ki dui ekkán video tuli diyé. Mane, fani lain dekkán bar video gorí diyé na, fani lain. Fanilla bóli binna fani boga ira bóli. Zonna mota dikko tuñí, tinno duwa mu hinotte fani aibo diya. Eddin amar dui thaim zane binna to maincé kuarel hín gora di di, taya gori di buzzo né. Mane hotte fani dibo hette tiya dagi di hín gora ya. Onore faribá, héndilla nizor maa bafor lai uggúa faib dormo gorí faribá, nizor baf mar lai, nizor hóor hórir lai, héndilla de asé, honó bicí thiañ no, samanno kessú thiañ loi zodi se mane ki zindigi bór faní hádde suwab ín zodi se onottún zodi se zorurot ódde dekíle, one añár loi kontak gorí de asé, ódde dekíle, zibá niki lamattún añár lombor dokór, Nur Kamal buli hoó ene, e lombor mazé kontak goille onore asé, hámaka one uggúa faib de asé, añárar mozolum maa boinor hañsé foóñsai di faribá, faní ín hái ene de asé dua goríbo, ruiye, nize baze dua goríbo, Allaye rahámot gorók. Faní ín amottu hoçé hoçé hazot lage, yían onora só, manúic uggúa moille murdare dofon gora fore, dua fore, manúic uggúa de asé nomás forer, uzu bana forer, manúic uggúa musibotot mori zargói, córfot lager, faní ín diye córfot bana de asé, faní ín há de. Endilla faní de asé, kimoti faní, hín de asé duibar lai, kessú bála maincór nosibor modde, bodkar, nekkar maincór nosibor modde asé, Allaye lekí daikké. Hé bái íba de asé, Allaye de asé, mane ki bái íbare toufik dile bái íba de asé, héndilla mozolum maa boinor sai ene de asé, héndilla faní ókkol háiba fare de héndilla bebosta ókkol gorí dibo incállah. Cúkuriya, añár boinor edde, añár tamam Ruáingga baf báiyain mozolum maa boinain zin asó onora bekkúnore añí Nur Kamal torfóttu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Golti óile maf gorí diba, hás gorí de asé, dilottún dua goríba, añí onoralla dua gorí.